at may na ni Nathaniel Banggad ng may mga danon iti sumarunong nga broadcast tayo tatang rabii. At si nanamak nga si kayo amin kagayo manta kayo tinasayat nga sa saad sa dinumantian yung parte ti lubong. Yung tinatinggal daw nagasat at no agikinawatan tayo ngayon ay panggap iti benepisyo iti TBC o may digital money nga kung na tayo kagayon. Kasakwayan ng inak binsa-binsayon dagiti nga banbanag nga masapol nga maamom nga benepisyo na kahit man nga ipakakunaman nga dito nga panakitunulungan tayo kahit masapol nga iserbi nga napnuan ti ayat kin kastamutan napnuan iti respeto ti munggal may sa kada tayo as pinarswa wano may sa nga komunidad ang TBC community wano dabilin community at ito katatan iti membership na no miyembro ti interaminti nga lubong ket naganas unay nga gundaway nga dito katadon iti mga susar ken kastamatan nga adon dagiti pakaibang banagan na well kakabsat kariyam tinati nga bigat tinati nga rabii tak ti Pilipinas no bigat kanya dita sa baling nga nasyon. Relax kayo tapos madungit kayo mabalin nyo ti ag-interact mabalin nyo ti ag-salusod iti chat box ag-salusod ka lang gagayon. Okay, no miyembro tayo ni TBC community adon dagiti nasasaya at nga banbanag nga benepisyo kas may isang miyembro umuna dito gagayon Ms. Rejay miyembro ka ni ti komunidad nga saan lang dito yung Pilipinas na di ka ti interaminti nga lubong nagsipot tayo tingarot ket saksakopon lang tagiti miyembro iti nagduduma nga party iti lubong. So nga sa di naman ti papanam kagayon ket may isa kang aktivisyan di naman nga nasud ti papanam adal tadigitay ka kabsat tayo no kapamilya tayo nga kasmay sa nga TBC o no TBC-yan nga kuna tayo. Dito may isa nga benepisyo. Ken may isa pa kagayon kas iti programa ti admin dito nga komunidad nga no nakastrict kan ito nga plataforma ket maadan kan iti nananay o no ipuntok man lang ano no maadan ka iti may sa nga TBC adda kan ni Jay gayom iti kategorya iti milyonaryo agsipod ta dito ket no madumtingan o no madanon tayo ni Jay goal ni admin nga kung kuna tayong ultimate prize kung may sa bilyon nga miyembro ti interaminti nga lubong akat sikakat may sa kamutan nga milyonaryo anya nga tayo no ag-invest ka nayunam ti asset mo no nayunam di ta adta account mo ta adda nga ti pribilehyo kagayem nga sikakat mabalin mo ti ag-invest ta dayto ket umadado kasi ti in plataforma iti narami dito dayto ito kat dumakdakkel, umadado, manipod iti 1% to 5% ang ngainal daw. Kastay na plataforma na, adda iti sumbrek nga miyembro, manayonan manen iti gatad na daytoy. Dumakkel. Ang ginggana gagayon, nga mapanunutan, sige kat mapanunot ko iti nayunan, data account you. Mabalin nyo latang nayunan, daytoy, tigatad na kasi bagbagati admin nga dito ko dumakkel ngayon daw aging ganang madan ti 1 billion nga miyembro ada mo tini 1 billion nga euro dita account mo ket no i-convert kayo iti kwarta nga dolyar kuno kwarta nga Pilipino aka nagtakkel na gagayem so nga mabalin mo iti agnayon ada antay pa lang dati pa lang yung promo page nga kung kuna ni admin nga kat mabalin yung nayunan ti patag na kagayon $100 ibaga tayo lang na 5,000 pesos andan iti ipasa ni admin dita account mo nga may sa nga TBC ket no i-convert kayo di may sa nga TBC nagtakalanan ngayon ti patag na
Ket ita no dati may isang TBC akit ang milyonan iti pategna. How much more no madanon dati 1 billion. Di 1 bilyonan iti pategna dita data account mo. Ket anya na yang nagragsak nga tan gagayom no addaan ka ti kasta nga pateg. So nga encouragement no pampagana o na tayo manlangan na no pampasiglat kada tayo iti panunutin tayo nga adda iti masakbayan tayo nga naman pa'y naawan dagiti adu nga sanikwa tayo ita kahit maaddaan ka iti kastoy nga asset no sanikwa akit addan iti mabalin mo nga ibatin ida ay itong tibiyag kasama ito na mausar mo ma-enjoy mo iti biyag mo kas may isang milyonaryo no addaan ka iti may isang TBC uno na anay nga gatad ita account mo kahit may sapay nga ba nagagayon nga kahit kung ipunto DJ adan iti ibatim nga kinabaknang ano adan iti ibatim mo nga usarin iti pamilyam nakas pakaligan ko man na ada DJ ano ada na tayo ti na Marso akit no ada ti account mo mabalin mo nga ibati ka nakwada kita nagali kita item ti biag anak mo akum mabalin mo nga ibati data account mo ka nakwada teste ko na tayo nga sikapon tayo no aramidin tayo amin nga kabulan tayo kayo nga maaddaan tayo iti kastoy nga sanikwa para ti masakbayan iti pamilya tayo kung kastamot din iti ayatin tayo mabiyag ket may katlong nga banag nga kahit kung ibaga ti dito nga broadcast no addaan ka iti nananay nga account no addaan ka iti kastoy nga gatad addaan kastoy nga kinabaknang at nalakam lang ng gayom iti maniobra mabalin mo nga usarin pagbayad mo kada kita anyaman masapsapol mo iti biyag mo mabalin ka nga gumatangan nagragsak na ano ado ti kwarta ket makagatang mo ti sarili mo nga balay sarili mo nga lugan mabalin mo kag travel agsipud ta addan iti nananay nga usarin nga sanikwam so nga gagayom kahit kung ibaga maudi nga pasadet nga broadcast masapol po mga tarigagayan nyo, uno aramidin nyo, amin nga kawalan nyo, nga maadaan kayo iti batid may sa TBC sakbay nga aglepas dito nga tawen. Agsipod tanto na umay nga tawen, tapos tapo 2020 nga kasi iti in schedule ni admin, iti nangarami ti daytoy, ket madanon tayong DJ economic pace nga makunkuna uno najipan nakausar di TBC sa di naman nga panamtilubong akat usaran latan nga paggatang ano anyaman nga kayat mo nga payusaram kagsipud ta aminen nga pasat ti lubong aminen nga merchants interamin nga lubong ket awaten dan nga kas bayad no hotel ka man gumatang ka man nakita nyaman mo kayat mo kayat gatangen akat dayto yung ti usaron mo nga ipambayad mo. Sana nga nagragsak gagayom, no, adan katikas tanga kinabakna, no, adan katikas tanga gatad, no, awitem. Okay? So nga, naglagipon nyo, ulitit manin, adalin tayo, no, aramidin tayo amin, nga kabulan tayo, mga maaddaan tayo, iti kastoy nga kinabaknang, tapnon no, naragsak, iti masakbayan tayo, tinagaldaan, so ang bay nga, taw-tawin, no, bulbulan, kadagiti bibiyag tayo. Kahit alawan na ito yung timodi nga paset nga kahit mga iba kayo kagayam tultuloy nito nga broadcast nga dati sa studio nyaman nga kaya't yung mapasama kada kita may panggup direct nga plataforma may panggup direct nga kinabaknang si wawaya-waya kayong agsaludsod kat sa aday nakapdak mo dito nga si tadaan nga mangsungbat iti amin nga kabulak no nyaman na itang saludsod kung gagayam gibusana kayo nga broadcast kat sapay ko man ya puntos tiag na ngalayon nga mangtarapay kayo tayo amin sa di naman tiyan nyo kat kikita tayo ti sumaron ng broadcast into no bigat so alas 6 ada iti pang alas 3 iti malam ada mo iti pang alas 10 iti rabi tapnon no latag no buray ko amin surok kada kayo amin iti ogas no kasarati pa nag miyembro tayo no kasanuti pa naka adda dito nga kinabak na kadagiti mga tayo. Lawan nga raw din gagayam at pakadahon, gagayam yun, Nathaniel, agkikita tayo manan ito sa marunong
broadcast. God bless you.